Tab sis mas ua pob no mas yeej muaj coob os. Dawb Koj khawb yeej khawb ywm khawb tib koj kub hub tij sib tau lawm, hub tij sib yog yus tsev neeg ntsia li txhub tau noj ces niam noj yog tus tau yog txhub laij tau yus niam loj. Ib txog tas ob txog los yog nib cawb tau noj tau haus. Cas caum yim hauv puab yuav tuaj kho yawg noj li tsev neeg nkaus leej nyob ntsia li txhub tsob ces niam noj yuav tsuas txhais tsuas ua rau tus twg nrhab. Koj khawb yeej khawb ywm khawb tib koj kub hub teb lug los ces cov xeeb hub tij sib tsob lawm ntxwm yus kawg ntuj thiab tsis txhub thiab noj hub tij sib txhub tau noj haus pom lawm tau haus yuav txhub laij tau yus Ob txog tas peb txog los yog nib cawb txais mom txais hauv tias tau noj tau haus. Ces nqa cov xuam xuam cas caum yim hauv puab yuav tuaj kho yus tsev neeg nkaus leej nyob ntsia li txhub tsob ces niam noj yuav tsuas muaj txhais tsuas nrhab. Koj khawb yeej khawb ywm khawb tib koj kub hub tij sib tsob lawm ntxwm yus kawg ntuj thiab tsis txhub thiab yus thiab mab hub tij sib yog yus tsev neeg nkaus leej nyob ntsia li txhub tau noj ces yus tus tau haus yuav txhub laij tau Noj hub txiv os, tus pes txhos cawb os niam noj, txhos yim tsheb tsaug neb haus tas ces niam noj, los ceeb tsaug tus ces niam noj, txiv txhas ua kom tus koom tus txob ua kom yaig kom luag tuaj ces niam noj, cawb neb haus tas ces los ceeb tsaug tus ces niam noj, nej yuav mus zov yees nrhav yees tsheb, tas tim txob ces niam noj, tim coj neb mus lawm tsib peg ces niam noj, nej mus yuav Peb cov thais cov nyiaj choj. Hmo no muaj cev rau neb tas, hmo no neb noj tau qhua lawm, hmo no neb zov yees nrhav yees tsev no lawm. Kaj ntug tag kis nkawd mam coj neb mus lawm tsib peg mam mus yuav nyuj kub nrog ntu tus tsuam thiab. Ces sawv mas tej qho kev nyuaj thaum tib thaum xwb mas tsuas pom no, pob rau rhees pem pob rau rhees nrad los mas thiab. Los pw pem no, pw huaj nrad. Nkawd los, ces tag kis ces Koob thiab Txoov Ntwg ces Koob thiab Lem nkawd xa pais. Txog tom kev ces Koob mus rau tsheb ces Koob mus rau nyuj ces Koob muab tub os lub tsheb ua. Tej xuaj nws ib ntog. Nyiaj choj na. No lam tog, tej qho tsis koj ntog tsis vau. Xav tais kom laiv. Ob tug qhov muaj lub niag na yom, qhov nws twb muaj lub niag liab liab, qhov niag nyab, niag yug tsis tau, nyab rau yom, niag yug tsis tau, cov thauj, niag niam pog tus pov, kev zoo si tuaj, peb rau tuaj vaj noog kuj txog pem qhov nws nkaus ntawm los rooj, nws lawv tis li hais, ua yog nws xub zeb ces nyiam tej tog ntog. Nws pog tus pov sab sawv los kuv mus tus ntshav los ntog tus tog tus tog. Tsis tau, tsis tau. Niam yau lawm nrab. Rau lawv niam ces yog Tooj niam tais tus niam laus. Tooj niam tais tus niam laus Tooj Yaj, Tooj Yaj, Tooj Vib Xas Kas ntawd tus Tooj Maiv Txos na. Nej kuv tus Vaj Tooj Yaj Tooj Tsab mus tas li. Vib Xas Kas Tooj ntawd, nej tias Vib Xas Kas Tooj ntawd. Tais tus niam laus. Ces tos niag ua Ho tau npe. Niag Maiv Txos ntawd lawv ho los raws Tooj Pov lawm, niag sib txheeb ntawd na yog. Niag ntawd hais lus txaus txaus luag thiab, tiag tiag thiab. Hais dag tsawv, niag ntawd paub paub no tas, niag ntawd yog xav laj tiag yog. Cuag hais nug niag ntawd yog. Koj hais tsis nws paub tas. Koj hais tshuaj mob laug yog xav, kuv mas xav tau es cov nyiaj tsib sai. Lawv mas muab coj los nyob, lawv muab nywj, coj los nywj kiag mas, muab nywj, muab coj los nyob ua kob, coj los nyob ua kob kiag mas, noj kiag mas yog thiab cov nyaj, yog nyaj cov nyiaj liaj, cov nyiaj liab cov lawv ua nyaj. Tau cov no cov, tau kiag tus ntawd los yog hais tau kiag tus tsiaj ntawd los ces txhob muab dob li. Coj los muab hau, muab nyob ntawd lawv muab, lawv ua kob no ne yom. Ces mam li hais muab ua ntawd, muab xuav ua ib lub na, ces noj xwb ces pluag. Pluag tuaj, tseem sij hawm tsis tshua laus os. Tus pab laus khob ces yeej tsis paub tiag. Txiv neej tsuj tsis sai mas zoo tshaj. Paub paub no tab hais kiag qhov tsis paub tiag. Leej no yog ntawd, leej no, leej keej no, tab sis mas leej leej thiab no. Nyob nram Vias twb xeem xeem leej no, keej tau kawg, keej thiab. Keej ho dab ntawd, hais ua phaib keej tas cuag rab lis lawm phaib na, li ib tug phaib no yog ces poob nyiaj qha. Yawg pas los keej ntawd na, yawg pob taub los keej, tau poob los keej. Leej kawg. Leej na, hau npias ua dej ua mas tas. Qaug tag, yog tseem yuav ib hwj yog hauv toj yam xwb. Hau ntev thiab no. Cas peb hau ntev no peb tsis qaug ne. Yog tiag, yuav los peb hau, thiab tias tsis qaug li, peb hau ib no mas qaug xwb. Ces nco qhav mus ua ke tas xuas yawg tias tas xuas ces yawg qaug plaws no yog tas xuas qhov cawv na. Li tas xuas na. Yawg yuav kiag tas xuas los ces yawg coj los tom kiag cawv ces, tab sis yawg paub, yawg paub vib thi os ces yawg noj ntsev no yog na. Yuav hau ces noj ntsev ces yawg noj kiag ntsev tas rau ces yawg mam li pab yawg, pab yawg hau ces kov hau. Yog tias hau laj tag ib poom tas xuas na yog, koj muab ib poom tas xuas tom tab sis lawv hau tsis tag, laus tas, ntuav ib ib ib, kuv yees ob yawg ib ib xwb no ntse ntsev tom no yog, yog los hau no ib noj ntsev na, hau ntsev li no na, ntsev tom tej xwb na. Tab sis yog hau, yog hau npias no, hau cawv no kuv tsis paub tab sis hau npias no, hau npias no hau noj ntsev zoo kawg thiab. Ntsev, npias na, npias ntsev tsuag npias na, tab sis cawv no tsis tau paub thiab.